hadir di sini termasuk orang-orang yang sentiasa mendapat rahmat dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini Allah masih berikan kita kesempatan dan kesihatan untuk hadir ke rumahnya melaksanakan fardu maghrib berjemaah. Menunggu datangnya isyak, kita duduk dalam majlis ilmu yang mungkin hanya mengambil masa beberapa menit saja. Jemaah dikasihi oleh Allah, tiada di antara kita yang tahu adakah kesempatan untuk solat maghrib dan duduk dalam majlis ilmu yang kita buat hari ini kita boleh buat esok, lusa atau tidak. Entah-entah ini adalah peluang terakhir dalam hidup diri kita. Kita takut kalau seandainya Allah Subhanahu wa taala jadikan ini peluang terakhir dalam hidup kita. Oleh sebab itu kita bersyukur pada Allah. Mudah-mudahan dimanapun kita berada, kita sentiasa berada dalam istiqamah dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh Allah, jemaah sini luar biasa. Saya difahamkan, saya dikhabarkan bahawa jemaah sini sebenarnya lebih alim daripada ustaz-ustaznya. Hati-hati ustaz bagi kuliah di sana, bagi kajian di sana. Jemaahnya lebih alim daripada ustaznya. Pelajar-pelajarnya pun banyak yang hafal Quran. Betul tak? Masya Allah. Moga-moga anak-anak kita semuanya ni menjadi orang-orang yang berguna di masa yang akan datang nantinya. Amin ya rabbal alamin. Jemaah dikasihi oleh Allah. Kajian kita malam ini dengan tema hargai dia yang membuat dirimu bahagia. Hargai dia yang membuat dirimu bahagia. Apa maksudnya sebenarnya? Maksudnya kenanglah jasa orang lain. Kenanglah jasa atau kebaikan orang lain. Kerana hari ini sifat ini, perasaan ini dah mula terkikis daripada diri seorang Muslim. Cepatnya manusia melupakan jasa orang lain. Jemaah, setiap kesuksesan, kejayaan yang kita dapat di dunia ini semuanya tak lepas daripada bantuan dan pertolongan orang lain. Betul? Setiap kejayaan, setiap kesuksesan yang kita dapat di dunia ini semuanya tak lepas daripada bantuan orang lain. Walaupun pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala yang tolong. Betul tak? Allah Subhanahu wa taala yang tolong, tapi Allah Subhanahu wa taala tolong hamba-hambanya melalui bantuan daripada hamba-hambanya. Mulai dari mana? Mulai daripada kita lahir ke dunia ini. Sebenarnya innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah kalau inginkan sesuatu, cukup katakan kun fayakun, settle semua. Tapi semuanya sunnatullah ada melalui proses. Ketika kita lahir di bumi, lahir ke dunia ini, sebenarnya Allah boleh ciptakan kita direct. Boleh Allah ciptakan kita terus tanpa ibu bapa. Allah boleh ciptakan manusia tanpa ibu bapa. Siapa dia? Nabi Adam AS. Allah ciptakan tanpa ibu bapa. Boleh Allah buat. Allah bisa buat. Ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan seseorang, tak perlu seorang wanita, tak perlu ibu, hanya daripada diri seorang lelaki lahirlah, terciptalah manusia. Siapa dia? Hawa. Dan Allah Subhanahu wa taala boleh juga, Allah mampu menciptakan manusia dari apa? Dari hanya seorang ibu tanpa perlu seorang bapa. Siapa dia? Nabi Isa alaihissalam. Tapi majority, semua makhluk-makhluk Allah yang lain, kebanyakan makhluk-makhluk Allah yang lain Allah ciptakan daripada lelaki dan perempuan. Allah ciptakan daripada seorang ayah dan seorang ibu. Akhirnya terciptalah kita di bumi ini. Ketika kita lahir, ketika kita di alam rahim, kita sudah susahkan siapa? Sudah susahkan ibu kita. Kita sudah susahkan ibu kita.
Ibu kita mengandung berapa lama? 9 bulan 10 hari. Oh, sama juga ya. Tempat lain pun macam itu juga. Sama ya. Oh, diingatkan di sini lagi awal. Mana tahu di sini 8 bulan pun setahun boleh 2 kali beranak. Tak, sama juga 9 bulan 10 hari. Samalah, tempat lain pun macam itu juga. Jadi jemaah, 9 bulan 10 hari ketika kita berada dalam alam rahim, ketika kita berada di dalam perut ibu kita tengah menyusahkan dia. Kita menyusahkan ibu kita. Andaikan keberatan itu diberikan kepada seorang lelaki yang sado, apa sado bahasa sini, yang kuat, yang kekar, disuruh tahu tembikai, semangka yang 2 kilo ikat di perut, walaupun dia selalu ikut gym, tahu gym yang buat dumbbell besar-besar tu, yang 100 kilo dia bawa tu, buat 2 kilo semangka ikat di perutnya, so dia suruh tahan sampai 1 hari, pasti pingsan dia. Seorang perempuan walaupun dia kurus, dia boleh tahan berapa lama? 9 bulan 10 hari. Masya Allah. Ketika kita lahir ke bumi, bukan hanya menyusahkan ibu kita, kita juga menyusahkan ayah kita, kita menyusahkan bapa kita. Bukan hanya menyusahkan bapa, kita juga menyusahkan orang lain, doktor, bidan, nurse, ya kan? Begitu seterusnya sampai kita hidup membesar. Dan ketika kita membesar, kita perlu ilmu. Siapa yang mengajarkan kita? Ibu bapa dan juga para guru. Ibu bapa dan juga para guru. Sehebat apapun, kalau kita lihat hari ini orang ada PhD, doktor, profesor, apapun lah yang kita lihat sekarang ni, presiden ke raja, semuanya bermula daripada seorang guru. Dan guru mana? Guru TK dan juga guru SD, yang mengajarkan 1 tambah 1 2. Betul? Sebenarnya guru apalagi guru SD itu lebih banyak lagi besar jasanya berbanding dengan dosen di universiti. Tengok. Itu approve, itu pengakuan, betul tu kata dia. Guru SD lebih besar jasanya dibandingkan dengan dosen di universiti. Sebab orang yang dosen di universiti itu, dia yang diajarnya adalah orang-orang yang dah pandai, orang-orang yang sudah punya maklumat, orang-orang yang sudah punya experience, pengalaman. Apatah lagi kalau ngajarnya S2, S3. Dosennya belum ngomong pun dia pun dah tahu dah. Dosennya belum bicara, yang pelajarnya itu, mahasiswanya sudah tahu apa yang akan disampaikan oleh dosennya. Sebab semuanya majoriti dah punya experience, pengalaman, maklumat. Tapi yang SD ini tak. Oleh sebab itu jemaah, kalau kita menjadi orang sukses, menjadi orang berjaya, jangan sampai lupa dengan guru kita. Adik-adik, suatu hari nanti 20 tahun yang akan datang, 30 tahun yang akan datang, suatu hari nanti kalian akan jadi besar. Boleh jadi di antara kalian ada yang jadi presiden. Ini rekod nih. Kalau tak jadi presiden, jadi gubernur. Kalau tak jadi gubernur, wali kota. Kalau tak, kepala desa, paling kecil RT. Insya Allah ada salah satu di antara kita nih. Kalau suatu hari kalian jadi orang besar, jangan lupakan jasa para guru. Kalau kalian lupa nama mereka, pastikan nama mereka kalian sebut dalam doa-doa kalian. Kalian tak mampu memberikan balasan dari sisi materi, dari uang. Kalian tak mampu bantu, tak perlu bantu. Tapi jangan lupakan nama mereka, masukkan dalam doa-doa kalian. Ya Allah, ampunkanlah dosa guruku ini, ya Allah. Ampunkanlah dosa masyayikhku ini, ya Allah. Ampunkanlah fulan bin fulan. Kalau seandainya kita tak tahu atau terlupa nama mereka, ya Allah, berikanlah pertolongan, lindungilah guru-guru kami yang pernah mengajarkan kami walaupun kami lupa nama mereka. Tapi hari ini, perkara ini sudah banyak terkikis daripada
diri seorang muslim. Hari ini kita lihat jemaah, ada sebahagian kaum muslimin ketika mereka dah menjadi besar, dah ada ilmu sedikit, mereka lupa dengan guru-guru. Tambah lagi sekarang guru dia, dulu dia belajar dengan seorang guru A. Selepas tu dah mula banyak ilmu dia belajar guru B dengan guru si B ni. Ternyata selepas dilihat guru A dengan guru B ni ada perbezaan. Ketika perbezaan yang dia lihat, dia lebih condong kepada guru B. Akhirnya apa? Dia lupakan guru A. Kita tidak bersetuju dengan guru kita, itu hal biasa jemaah. Kita tak bersetuju dengan guru kita, dengan pendapat guru kita, itu hal biasa. Tapi ketika kita berpaling dan mencela, menghina guru kita kerana kita tak sefaham dengan dia, ini adalah sesuatu perkara yang teruk dan celaka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak bersetuju, itu biasa. Para sahabat dengan para sahabat itu tak semuanya satu fahaman. Kadang-kadang ada yang berselisih faham. Walaupun manhaj mereka sama, ikut Al-Quran dan Sunnah, tapi ada kalanya satu dua perkara yang mereka berbeza, sahabat dengan sahabat. Begitu juga jemaah, ulama-ulama salaf dulu. Ulama-ulama salaf dulu bukan semuanya yang satu faham. Ada kalanya beberapa perkara yang dia berbeza pendapat, itu hal biasa. Imam Ahmad tak semuanya bersependapat dengan gurunya Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i juga tak semuanya sepaham dengan pendapat gurunya Imam Malik. Tapi tak pernah kita lihat satu pun perkataan akwal yang kita dengar Imam Syafi'i menghujat gurunya Imam Malik, Imam Ahmad menghujat gurunya Imam Syafi'i. Imam Bukhari ada beberapa perkara yang berbeza pendapat dengan gurunya. Siapa di antara gurunya? Imam Ahmad. Ada beberapa perkara yang tak sefaham, tapi tak pernah kita dengar mereka menghina, menghujat, memfitnah gurunya. Bahkan mereka selalu mendoakan gurunya. Nah, hari ini yang terkikis banyak daripada golongan kaum muslimin hari ini. Dah mengaji dengan satu guru, dia tengok ni ada ustaz ni lagi hebat ni, belajar dengan satu dua, mula tertarik dengan guru ni, dengan guru kedua ni. Akhirnya dengan guru satu ni, wah ini ni sudah keliru. Guru saya, mantan guru saya ni dah syubhat, penyebar syubhat. Ternyata dialah yang syubhat sebenarnya, bukan guru dia syubhat. Kan sekarang orang kan, itulah perkataan yang jadi senjata. Hati-hati dengan si fulan, mereka penyebar syubhat. Hati-hati si fulan. La ilaha illallah. Kalau kata orang Minang, inyonan pakak orang diariak. Faham tak? Faham? Inyonan pakak orang diariak. Maksudnya dia sebenarnya yang salah, dia penyebar syubhat, tapi dia tuduh orang lain penyebar syubhat. Jadi jangan lupakan kebaikan para guru kita. Begitu juga jemaah seterusnya, ketika kita menjadi membesar, berjaya terus, kita akan bertemu dengan orang-orang baik yang pernah berbuat baik kepada kita. Di antaranya kawan-kawan. Hari ini kalau kita lihat realiti kehidupan, kalau senang sendiri-sendiri, kalau susah panggil kawan. Ya kan? Kalau susah panggil kawan, kalau senang senyap-senyap, tak payah bagi tahu. Jemaah, kalau ada kawan yang setia menemani kita, ketika itu kita bukan siapa-siapa dan tak punya apa-apa, tapi dia berkawan dengan kita, insya Allah itu perkawanan yang ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jaga dia baik-baik. Jika anda semuanya, jika kita semuanya menjadi orang berjaya di suatu hari nanti, dan kawan kalian yang selama ini setia dengan kalian ketika kalian di bawah, kalau kalian sudah berjaya, jaga dia. Kerana insya Allah dia ikhlas berkawan dengan kalian.
Ikhlas kerana Allah berkawan dengan kalian. Tapi kalau kalian sudah menjadi besar nanti, kita semuanya sudah menjadi orang hebat, sudah terkenal, ada orang yang kawan dengan kita, belum tentu ikhlas. Boleh jadi dia berkawan kerana ada kepentingan. Ketika dapat kepentingan, dia berkawan dengan kita. Tapi kalau tak ada kepentingan, dia akan tinggalkan kita. Bahkan dia kembali menghujat kita. Jemaah, saya di sini, saya duduk di sini, bukan direct terus boleh duduk di sini. Ada orang memperkenalkan saya sehingga saya boleh duduk di sini. Ini para ustaz-ustaz, para muallim dan muallimah yang mengajar di sekolah Ibnu Mas'ud ni, bukan direct dari tak kenal terus diterima, tak. Pasti ada melalui orang-orang. Ada orang yang rekomen, ada orang yang kasih rekomendasi, betul tak? Bagus tu, ambillah dia sebagai guru. Bagus tu, ambillah sebagai guru. Bermakna dia adalah orang yang berjasa. Kalau kita tak mampu membalas kebaikan dia, jangan lupakan mereka dalam doa. Jangan lupakan mereka dalam doa-doa kita. Begitu juga jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika ini untuk orang dewasa ni, adik-adik, ketika kita punya isteri, dan ketika itu kita berada di bawah, kita tak punya apa-apa dan bukan siapa-siapa, tak punya apa-apa, tak ada harta benda, namun isteri kita menerima kita dengan kasih sayang. Jangan ketika kita dah menjadi orang berjaya, menjadi orang hebat, menjadi orang terkenal, lalu kita lupakan isteri kita. Kerana hari ini ada segelintir umat Islam, ada sebahagian umat Islam, dia jandakan istrinya demi menyelamatkan janda orang lain. Faham? Dia jandakan istrinya demi menyelamatkan janda orang lain. Nanti dia buat reason, buat alasan macam-macam. Isteri saya tak pandai mendidik anak. Macam dia pula yang pandai mendidik anak. Anak sudah 3, anak sudah 4. Selama anak 1, 2, 3 ini dia melalui suka duka, ternyata nampak janda orang lain. Wow. Mulai tertarik, akhirnya buatlah, ciptalah alasan. Macam mana aku nak dapat janda orang ni? Akhirnya apa? Buat alasan istrinya tak pandai mendidik. Kadang yang buat ni jemaah, yang buat ni bukan orang awam. Kalau orang awam yang tak faham agama, it's okay. Yang masalahnya kadang-kadang orang yang sudah mengaji, yang menyedihkan lagi kadang-kadang segelintir para ustaz yang buat seperti ini. Anda ingin poligami, silakan, itu hak anda. Jika anda mampu, silakan. Kenapa ustaz geram sangat? Saya memang geram saya. Tak, kalau mau poligami silakan. Cuma di sini ada minat poligami? Ini sebenarnya minat, cuma takut. Jangan-jangan ada ibu-ibu di belakang. Tapi biasanya orang yang banyak omong tentang poligami, dia tak poligami. Jadi muslimat yang di belakang sana, kalau suami selalu sibuk asyik sebut aku nak poligami, jangan takut. Itu tong kosong bunyinya, nyaring bunyinya. Jangan takut. Sebenarnya dia nak bagi isteri tu jealous, cemburu. Dia mau supaya isteri cemburu. Itu yang dia mau. Itu saja muslimat. Tapi kalau ada bapaknya itu yang diam-diam, ni bahaya ni. Apalagi kalau dia buat bahasa yang cantik. Dia kata, sebanyak ini bintang di langit, hanya satu bintang kejora. Sebanyak ini wanita-wanita yang cantik, hanya engkau satu-satunya di hati saya. Bullshit. Hati-hati ni. Ini hati-hati. Dia diam-diam, senyap-senyap ni bahaya. Dia boleh makan dari belakang. Bukan masalah poligami, silahkan jemaah. Nak poligami lah. Nampaknya ada minat ni poligami, insya-Allah. Poligami silahkan. Tapi jangan apa? Jangan jandakan isteri demi menyelamatkan janda orang lain.
Hargai kebaikan dia. Hargai kebaikan isteri kita. Jaga mereka baik-baik. Ketika kita di bawah, ketika kita bukan siapa-siapa dan tak punya apa-apa, dia setia menemani kita. Adakah ketika itu kita sudah menjadi orang berjaya, sudah terkenal, banyak uang, lepas tu kita lupa jasa mereka, lupa mengenang kebaikan mereka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah yang disebut oleh Nabi SAW, man la yashkurun nas la yashkurullah. Orang yang tak pandai berterima kasih kepada manusia, orang yang tak pandai bersyukur, berterima kasih, mengenang jasa baik orang lain, maka bukan dikatakan orang yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah katakan la isyakartum la azidannakum. Kamu bersyukur, aku tambah. Bersyukur satu isteri ditambah nanti. Saya takut nih isteri saya mungkin jangan nengok juga sekarang ni. Jemaah dikasihi oleh Allah. Bersyukur, insya-Allah Allah tambah. Kalau tak Allah tambah di dunia, insya-Allah Allah tambah di akhirat. Di mana? Di surga. Itu pun kalau masuk. Kalau tak masuk, memang tak dapat lah. Sebab wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalian kufur, azabku sangat pedih. Cuma dikasih oleh Allah. Jangan ketika kita mendapat kejayaan, kita mendapat kesuksesan, lepas tu kita rasa diri ini aku dapat sebab aku hebat. Ini tak ada kena mengena, ini tak ada sumbangsih dari fulan bin fulan, aku yang hebat. Jangan sampai ada ucapan ini keluar daripada mulut kita, dan jangan ada perkataan ini terlintas dalam hati kita, sebab perkataan ini adalah perkataan siapa yang tahu? Qarun. Ketika diajak untuk diseru untuk taat pada Allah, pada Rasulullah, kepada Rasulnya ketika itu Nabi Musa alaihissalam, yaitu Rasulullah. Sebab Qarun adalah umat Nabi Musa alaihissalam, disebutkan dalam surah Qasas. Disuruh beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulnya, membelanjakan hartanya di jalan Allah. Apa kata Qarun? Ini semuanya tak ada kena mengena dengan Allah. Ini tak ada urusannya dengan Allah. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Ini yang aku dapat ni, aku dapat sebab ilmu aku. Memang aku ni bijak, aku ni smart, aku ni hebat. Tak ada kena mengena pun dengan Allah. Lihat, ini yang diucapkan oleh Qarun. Disebutkan oleh Allah ni, cerita ini, kisah ini disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Qasas. Akhirnya apa? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah murka kepada Qarun, bukan hanya di akhirat, di bumi pun Allah murka kepadanya. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah tenggelamkan Qarun dengan hartanya sekali. Kemana Allah tenggelamkan? Dalam tanah. Yang hebatnya jemaah, saking banyaknya harta Qarun, kalau sekarang orang pergi ke sawah, gali tanah, jumpa benda yang pelik, jumpa yang aneh, dikatakan aku dapat harta karun. Entah bila pula Qarun sampai ke Kampar. Kampar ada tahu? Ada satu negeri di Malaysia namanya Perak. Di Perak itu ada satu kawasan namanya Kampar. Ada satu kawasan namanya Kampar. Kalau jemaah yang belum pernah pergi sana, silakan pergi sana Kampar. Mungkin saya rasa orang-orang situ pun orang Kampar, sehingga namanya Kampar. Jadi ketika saya drive, saya katakan sama isteri, alhamdulillah kita sudah sampai Kampar. Sebentar lagi kita sampai Bangkinang. Ada namanya satu kawasan Kampar. Tapi itu di Malaysia. Ini Qarun tak pernah sampai ke Kampar. Cubalah jemaah, tengok orang yang ke sawah. Di sini kan banyak sawah ni, bercucuk tanam kan. Ketika pergi ke sawah, jumpa benda pelik. Dia yang dapat apa? Dia yang dapat harta karun kan? Macam tu. Dia yang dapat harta karun. Mana dapat? Sana. Entah bila pula Qarun sampai ke sini.
Ini menandakan Qarun ni hartanya apa? Banyak melimpah ruah, sehingga segala sesuatu benda yang aneh dari bumi ini selalu dinasabkan, disandarkan kepada Qarun. Walaupun dia kaya, tapi dia lupa berjasa, lupa mengenang kebaikan orang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala apa katakan? Fakhasafna bihi wa bidaril ardh. Allah tenggelamkan Qarun. Allah tenggelamkan Qarun dan hartanya sekali ke dalam tanah. Fama kana lahu min fi'ati yansurunahu min dunillah. Maka ketika itu tidak ada satu pun fi'ah, satu pun puak, satu pun kelompok yang mampu menolong Qarun. Qarun ketika dia dapat kekayaan, dia bukan terus langsung dapat kekayaan. Pasti dia punya pekerja, karyawan, anak buah, betul tak? Tapi dia selalu katakan, innama utitu ala ilmin indi. Ini sebab aku bijak, sebab aku smart, aku pandai. Tak ada kena mengena dengan orang. Tengok. Sekarang jemaah, kalau jemaah toke sini, toke sawit apa toke getah? Dua-duanya sini ya. Sini semuanya toke sawit, toke getah. Ocu-ocu ni terkenal kaya tahu. Tampangnya sederhana, ternyata Pajero 3 biji. Banyak. Saya banyak jumpa orang-orang ocu ni, nampaknya sederhana aja. Tapi mobil tu dua tu memang dah wajib. Ini orang yang tinggal di kota pakai jas. Maaf orang kota, saya bukan. Orang tengok dosa pakai dasi. Kadang-kadang motor pun kredit 5 tahun. Kaya ni sini. Gimana dikasih oleh Allah. Ketika kita menjadi orang berjaya ni, kita punya sawit, kita punya apa? Punya getah. Apa namanya? Karet ya. Kita punya karet, punya getah. Kita buat sendiri atau kita ada pekerja? Ada pekerja kan? Ada karyawan, ada anak buah kan? Mana ada orang boleh buat sendiri? Kalau mungkin 1 hektar mungkin dia boleh buat sendiri. Tapi kalau sempat dia punya sampai 10, 15, 20 hektar, mana ada buat sendiri? Pasti ada pekerja-pekerjanya. Maka jangan lupakan pekerja-pekerja tersebut. Begitu juga dengan masjid. Masjid ini bukan terus berdiri, pasti ada pekerja-pekerja yang alhamdulillah jadi masjid. Dan masjid ini tak akan jadi makmur kecuali ada pekerjanya. Siapa? Ada takmir masjid, imam, garim, ya kan? Bilal, muadzin. Hargai keberadaan mereka. Namun hari ini kita lihat sebagian kaum muslimin kalau melihat status imam, statusnya sebagai garim, pandang sebelah mata saja. Kalau tak ada imam, kalau tak ada garim, maka masjid susah untuk hidup. Oleh sebab itu, kalau kita bangun masjid atau kita berada di suatu masjid, upkan gaji imam dan muadzin. Tahu upkan? Naikkan gaji imam dan muadzin. Kecuali sini. Kalau sini udah 15 juta sebulan imam kita. Kalau imam di sini dah besar, tak perlu lagi. Tapi kalau seandainya masih kurang, tambah. Mereka pun juga punya keluarga. Oh ustaz, dia masih bujang. Yes, sekarang dia bujang, tapi sebentar lagi dia berkeluarga. Ustaz, dia tak minat dengan perempuan ustaz. Mungkin kemungkinan 10 tahun lagi tak kahwin-kahwin, tapi dia tetap punya masa depan yang ingin dia raih. Jangan sampai kalau untuk kita tak mampu, kenapa untuk orang kita biarkan? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman seorang kamu sampai ia mencintai saudaranya seperti mana dia mencintai diri sendiri. Ini kita sendiri kalau gaji 1 juta sebulan, itu pun kekurangan. Apatah lagi dikasih 500 sebulan. Ini ya jemaah, ada beberapa masjid, dan bukan saja, banyak masjid, garing-garingnya imam-imam digaji sampai 500 ribunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustaz, masjidnya dhaif,
Masjidnya susah, tak ada tabungan, tak ada uang kas. Masjidnya memang dhaif, tapi masyarakat di sana bukan dhaif semua. Jadi kena bergotong royong sejahterakan imam-imam dan muadzin. Jemaah, dulu Allah takdirkan saya pernah jadi imam di Doha. Sebelum ke Madinah ceritanya, sebelum saya belajar di Jamiah Islamiyah Madinah, saya pernah jadi imam di Doha. Doha tahu? Qatar. Kalau tak tahu maknanya bukan pecinta bola sepak. Bola sepak kemarin di Doha, kan? Kita tak perlulah cerita tentang imam. Bilalnya saja, gaji Bilalnya 3.500 rial. Rial Saudi, rial Qatar lebih tinggi daripada rial Saudi. Kalau rial Saudi udah 4 ribuan, dia lebih kurang 42, 43 gitulah. Kalikan sendiri. Itu untuk muadzin. Kalau imam 2 kali besar. Dan itu ternyata jemaah, menurut orang Qatar adalah orang fuqara, orang fakir miskin. Sehingga orang Qatar nih, kalau seandainya mencari orang miskin, dia cari kemana? Ke masjid. Kita mau bayar zakat, kita mau sedekah kemana? Tak payah susah-susah, ruh ilal masjid. Hunakal fuqara, kata dia. Pergi je ke masjid, di sana banyak orang fakir. Siapa salah satunya? Itu imam masjid. Padahal imam gaji dah 7-8 ribu. Kalau dikompakkan, dikurskan ke rupiah mungkin besar. Tapi untuk hidup mereka di sana sedikit. Akhirnya mereka tetap sejahterakan para imam. Jadi jemaah, intinya siapapun yang pernah berbuat baik kepada kita, baik dia itu berbuat baik sedikit ataupun banyak, jangan lupakan jasa baik mereka. Ini dulu contoh, ada ketua mudir sekolah. Selama dia menjabat sebagai mudir, banyak perubahan, pembangunan, peningkatan sekolah. Tiba-tiba cekcok, bergaduh dengan orang yayasan. Saya bukan cerita tempat ni, bukan. Semua tempat sini baik-baik. Masya Allah, tak pernah saya cerita tempat lain, maksud saya. Saya cerita tempat lain, bukan tempat ni. Mudir mempunyai jasa yang besar kepada sekolah. Ternyata konflik. Biasalah manusia, terkadang konflik. Konflik ini sebenarnya di antara cara syaitan untuk menjatuhkan, meruntuhkan umat Islam. Dan konflik ini bukan hanya orang awam, orang yang kenal agama pun terkena jeratan syaitan. Maka bukan heran kita lihat orang yang kenal agama, bahkan ustaz-ustaz sekalipun, konflik di antara mereka. Terkadang bukan masalah beza pendapat, tapi hanya beza pendapatan. Ustaz tu baru lagi, muda lagi, cepatnya terkenal, pasti pendapatannya besar. Aku dah lama bagi kajian, tak laku-laku. Pendapatan kecil. Akhirnya takut jemaahnya diambil. Hati-hati si fulan, hati-hati si fulan. Si fulan tu penyebar syubhat. Itu gaya dia. Dan ini di antara jeratan iblis. Iblis untuk merosakkan umat Islam. Apa yang dibuat? Inilah dia. Dirosakkan antara satu dengan satu yang lain karena konflik. Kadang masalahnya bukan masalah besar, tapi masalah kecil. Sebab apa? Calon dia diambil oleh kawannya. Sakit hati itu calon aku. Aku baru berminat, tapi belum melamar. Sebab seorang Islam tak boleh mengkhitbah melamar orang yang sudah dilamar orang lain. Dia baru minat melamar si fulana. Tapi dia cerita sama kawannya, dia cerita dah setahun. Apa kata kawannya? Lambik sangat, aku je lah yang minang. Akhirnya kawan yang dapat. Sakit hati. Apa yang berlaku? Konflik. Bukan di sini, tempat lain maksud saya. Ketika berlakunya konflik seorang mudir dengan yayasan, apa yang terjadi?
dibuanglah mudir, lepas tu dicela, diburuk-burukkan mudir, seakan-akan tidak ada satu pun kebaikan yang dilakukan oleh mudir tersebut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang seperti ini cepat bertaubat pada Allah sebelum mati. Apalah artinya kita mengaji banyak-banyak, kajian tinggi, baca kitab pandai, hafal Al-Quran, hafal hadis, tapi nyatanya ketika ada seperti di mudir mempunyai satu kesalahan, seakan-akan tak punya satu pun kebaikan yang dibuat oleh mudir tersebut. Itu contoh, bukan terjadi di sini, terjadi di tempat lain. Saya sebut ini, saya tak sentuh mana-mana jemaah. Saya tak sentuh. Saya tak tahu pun siapa mudir di sini, wallahi. Saya tak sentuh. Oh, ternyata apa yang saya sampaikan ni ternyata terkena kepada sekolah ni. Saya tak tahu. Kalau saya tak dijemput, tak diundang lagi tak apalah, tapi demi Allah saya tak tahu cerita ni. Saya hanya menyebutkan, hanya mengajak kepada kita semua, ingatlah kebaikan orang yang pernah berbuat baik kepada kita. Ingatlah kebaikan orang yang pernah berbuat baik kepada kita. InsyaAllah itu tanda orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenang jasa baiknya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala tambah nikmatnya kepada kita semua. Allahu ta'ala a'lam bisawab. Jumaah sudah azan. Saya tadi kabarkan Ustaz, kajian sampai Isyak Ustaz. Okey, sampai Isyak. Jadi saya pun azan dulu, sambung lagi. Okey. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kesimpulan daripada kajian kita malam ini adalah, hendaklah kita sebagai umat Islam jangan melupai jasa baik orang lain, terutama kepada ayah dan ibu kita.
ayah dan ibu kita. Walaupun nanti ada sebahagian yang za'lan, yang jengkel, yang marah, Ustaz, saya sebenarnya bukan tak mengenang jasa baik ayah saya, bukan tak mengenang jasa baik ibu saya. Semasa saya masih kecil, ketika saya masih kecil, ayah saya kahwin lagi, pergi dengan orang lain. Akhirnya sayalah yang ditinggalkan oleh mak saya sampai saya besar. Dah tua, dah susah, dia dibuang oleh isteri keduanya, baru dia balik kepada saya. Semasa saya kecil, kemana dia Ustaz? Kan itu tu, ya kan? Macam ada yang pernah rasa sih semua. Kemana dia ni? Semasa kecil dia pergi. Atau mungkin semasa kecil, dia bukan kita kecil, yang ayah kita atau mak kita bukannya kahwin lagi, tapi tak bertanggungjawab. Kan ada kan? Ayah yang pemalas atau mak yang kegatalan, asyik tengok laki orang, dia tengok laki orang handsome, ganteng, tapi tengok laki dia macam vampir. Jadi jemaah, akhirnya dia dendam kepada orang tuanya. Dia dendam kepada orang tuanya. Allah katakan apa? Anishkurli wali walidaik. Bersyukurlah padaku dan kedua ibu bapa. Dan juga jangan kenanglah jasa baik para guru-guru kita. Kenang jasa baik para guru kita. Walaupun mungkin kita tak bersetuju dengan pendapat guru kita sekarang. Dulu kita setuju dengan pendapat dia sebab kita bodoh lagi. Bertambahnya ilmu kita, akhirnya kita dah tak sama dengan, tak sehaluan, tak sejalan dengan guru. Yes, it's okay, tapi jangan sampai melupakan jasa baik mereka. Kemudian jangan lupakan jasa baik sahabat-sahabat, kawan-kawan yang pernah membantu kita ketika kita masih di bawah. Ini peringatan untuk saya jemaah. Manalah tahu satu hari saya viral kan. Saya tak akan lupakan orang-orang yang pernah berbuat baik pada saya. Dan seterusnya juga, kenanglah jasa baik jasa baik isteri kita. Isteri yang siap menghabiskan masa muda mereka untuk melayani kita. Habis masa muda mereka melayani kita, dan habis tenaga mereka untuk mengurus anak-anak kita. Jangan hanya kerana 1-2 kesalahan, lepas tu kita katakan istriku tak pandai mendidik. Kerana mendidik anak bukan hanya tugasan seorang isteri. Ingat ni, mendidik anak bukan hanya tugasan seorang isteri, tapi dia juga tugasan seorang suami. Jangan anak ni diserahkan 100%, 100% kepada isteri. Selepas tu suami pergi sana, pergi sini, pergi sana, pergi sini, pergi sini. Dilihat anaknya tak berjaya, anaknya rosak, dia katakan, wahai isteri, engkau ni tak pandai mendidik anak. Engkau sebagai suami pergi ke mana? Ingat, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Setiap kalian pemimpin, dan setiap pemimpin akan ditanya atas apa yang dia pimpin. Begitu juga yang terakhir, ingat kenang jasa baik karyawan-karyawan kita, staf-staf kita. Jangan sampai ditangguhkan gaji-gaji mereka. Ini kadang-kadang buat tabligh akbar yang dananya sampai berjuta-juta, apatah lagi diundang ustaz-ustaz kondang, ustaz-ustaz viral, diundang dari Pulau Jawa, lepas tu diundang menghabiskan dana sampai puluhan juta, siap. Ternyata gaji guru yang hanya beberapa juta, 2-3 bulan tak bayar. Ni kalau ada seperti ini, kena taubat cepat-cepat. Matlul ghani ya zulmun. Apa dia? Menunda-nunda gaji orang lain
Gaji karyawan adalah satu kezaliman. Apalah artinya kita selalu hadir dalam majlis ilmu, tapi karyawan, staf-staf yang di bawah kita tunda gaji mereka. Kita postpone, kita tunggu sebulan lagi, 2 bulan, 3 bulan lagi. Sampai nanti dibilang saya tak ada duit, tapi pergi umrah satu keluarga mampu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, minta ampun, menangis depan multazam di raudhah, tapi uang orang gaji orang ditahan. Apa arti seperti ini? Okey, jemaah dikasihi oleh Allah. Kalau saya teruskan, saya boleh sampai pukul 10. Saya ni orangnya pauta seketik tahu. Saya suka bercerita. Kalau saya dibiarkan, dan saya bercerita tak bisa serius. Saya macam ni lah. Saya tak boleh macam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah dikasihi oleh Allah. Saya tak bisa seperti itu. Saya seperti inilah. Saya jadi diri saya sendiri. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, itu saja. Mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan hamba Allah Subhanahu wa taala yang pandai, yang termasuk dalam kategori orang yang bersyukur di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Itu saja. Ada pertanyaan? Ulang lagi yang kuat sikit. Bagaimana kita membalas jasa seorang guru yang guru tersebut memberikan syubhat dahulu sama kita. Syubhat? Iya. Atau yang mengajarkan tidak amannya saya. Tapi guru tersebut meninggal. Bagaimana kita doa kita kepada mereka? Wow. Ekstrim soalannya ni. Ustaz, bagaimana membalas jasa guru yang dulu pernah mengajarkan kita, tapi yang diajarkannya itu bid'ah, dan dia sudah meninggal, Ustaz? Ekstrim kan soalannya? Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang ada di dalam hatinya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, insya-Allah masuk surga. Tapi kapan masuk surganya jangan ditanya. Itu kita serahkan pada Allah. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah mengampunkan siapa yang dikehendaki dan boleh mengazab siapa yang dikehendakinya. Boleh jadi kita nampak selama ini dia ni melakukan perbuatan bid'ah, dan boleh jadi bid'ah yang dia buat itu bukan kerana alim dia, kerana dia pun jahil, dia dapat dari guru dia. Dan sejauh ilmu yang dia dapat itulah yang baik, maka diajarkanlah kepada kita yang kita murid dia. Niat dia mengajarkan yang baik, ternyata ilmu dia salah. Adakah dia masuk surga atau masuk neraka? Kita tak tahu. Yaghfir liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah boleh mengampunkan siapa yang dikehendakinya, dan siapa yang mengazab siapa yang dikehendakinya. Boleh jadi ustaz-ustaz yang mengajarkan kita sunnah selama ini, ternyata dia masuk dulu dalam neraka Allah. Boleh jadi. Kok macam itu, Ustaz? Mestilah. Ada orang yang terkadang nampak soleh di depan orang ramai, ternyata ketika bersendirian dia menjadi ahli maksiat. Bukankah ada hadis Nabi SAW, yu'ta birrajuli yaumal qiyamah fayulqa finnar. Akan datang pada hari kiamat, nanti di hari kiamat akan didatangi seorang di hari kiamat itu, dicampakkan ke dalam neraka. Fatandaliku aqtabu batni fayaduru biha kama yadurul himar fir raha. Lalu dalam masuk ke dalam neraka itu berkucai, terbelah perutnya, keluarlah usus-ususnya. Lalu dia berpusing-pusing, berputar-putar dalam neraka. Ahli neraka lain yang melihat orang ni aneh. Loh, ini kan Ustaz Fulan bin Fulan. Fayajtami'u ilaihi ahlun nar. Ahli neraka yang lain berkumpul mendekat orang ni. Ya Fulan, alam takut ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Hai Fulan, bukankah dulu semasa hidup di dunia kamu suka mengajak orang kepada kebaikan dan menghalang manusia daripada kemungkaran? Patutnya orang mengajak kepada kebaikan masuk
surga. Bukankah man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilih? Siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, satu kebaikan kita tunjukkan, kita mendapat pahala seperti orang tersebut. Lain sumi ujurin syai'a, tidak mengurangi pahala mereka sedikit pun. Bukankah sepatutnya kamu masuk surga? Banyak orang soleh baik disebabkan engkau. Bukankah kamu dulu menyuruh orang berbuat baik? Dia katakan bala, ya. Kuntu amuru bil ma'ruf wala ati wa anha 'anil munkar wa ati. Yes, dulu semasa hidup di dunia aku suka mengajak manusia kepada kebaikan, tapi aku sendiri pun tak buat. Aku semua suruh orang buatlah, ikut sunnah. Jemaah ikut sunnah, yang aku tak ikut sunnah. Aku hanya ikut sunnah satu. Kalau poligami, yes, kata dia. Sunnah itu yang aku ikut, yang lain nanti dulu. Tapi wa anha 'anil munkar wa ati. Aku melarang orang berbuat kemungkaran, tapi aku sendiri pun buat. Jemaah. Boleh jadi mungkin dia mengajarkan bid'ah semasa hidup dia, ternyata di akhir hayatnya dia taubat pada Allah. Dia istighfar pada Allah. Dia minta ampun pada Allah. Ya Allah, aku ni telah bersalah. Dulu aku ni orang yang banyak buat maksiat, bahkan bukan maksiat, aku mengajarkan bid'ah kepada orang lain. Ampunkan dosaku ya Allah. Tolong perbaiki umat yang orang-orang yang telah pernah aku ajarkan bid'ah ya Allah. Perbaiki mereka. Dan boleh jadi jemaah kita sekarang mengenal sunnah disebabkan doa guru-guru kita yang pernah bertaubat kepada Allah. Boleh jadi. Jadi bagaimana di hari kiamat kita serahkan pada Allah. Selagi dia muslim, insya-Allah kita serahkan, mudah-mudahan dia masuk surga. Allah Taala alam. Ada soalan, ada pertanyaan lagi? Masalah imam tadi, Ustaz. Kan imam minta bayar itu gimana? Kalau dia tidak bayar, dia imam, dia tak mau jadi imam. Ini pertanyaan ekstrim kedua nih. Okey. Ustaz, apa hukumnya imam yang dibayar? Kalau tak dibayar tak mau jadi imam, Ustaz. Itu kan? Jadi adakah dia ini ikhlas atau tak ikhlas? Jemaah dikasih oleh Allah, keikhlasan bukan dilihat tak berbayar. Jangan kita nilai orang ni, oh ni ikhlas karena dia tak dibayar. Oh, ni dibayar bermakna tak ikhlas. Tak ada kena-mengena, tak ada kaitannya antara dibayar dengan keikhlasan. Ikhlasan adalah hubungan seorang makhluk dengan Khalik. Urusan seorang hamba dengan Allah. Kita tak mampu mendeteksi keikhlasan seseorang. Boleh jadi kita lihat dia ikhlas, ternyata dia riak. Boleh jadi kita lihat dia riak, ternyata dia ikhlas. Adapun dia minta digaji, itu sunnatullah, fitrah. Jemaah dikasih oleh Allah. Sekarang saya mau tanya, kalau jemaah yang kerja dengan orang lain, mungkin menoreh getah, jemaah dapat gaji tak? Dapat gaji. Kenapa bergaji pula? Buatlah ikhlas. Tak payah bergaji. Adakah itu konsep, macam tukah konsep ikhlas? Tak. Pak karyawan itu pun perlu gaji untuk memberikan nafkah. Dia punya istri, dia punya anak. Begitu juga dengan imam. Imam, untuk jadi imam syaratnya apa? Ini minta imam syaratnya tinggi-tinggi, nyata tak bergaji. Dapat minta syaratnya tinggi-tinggi, gaji rendah. Yang mestinya ada sanad 30 juzuk, hafal 30 juzuk, gaji berapa? Gaji 1,5 juta. Apa benda ni? Dia untuk menjadi ustaz, dia harus murajaah Quran, hafal Quran. Habis masanya kan? Habis waktunya. Kapan dia lagi untuk mencari nafkah? Kapan dia bekerja? Ustaz-ustaz ni sebenarnya dilema jemaah. Kalau seandainya ustaz ni sibuk berbisnis, nanti dibilangnya ustaz tu dah hubud dunia, sibuk dengan dunia saja, tak sampai kasih kajian lagi. Kalau ustaz ni sibuk dengan kajian, ustaz tu hidupnya dari mimbar ke mimbar aja. Dilema jadi ustaz ni. Betul. Kalau uang itu kan bisa di-offer berbeda. Dari apa imam itu kan bisa offer berbeda. Bukan dari imam itu yang
Macam ni je lah. Kalau seandainya ada makmum, makmum yang mungkin merasa kurang senang hati dengan imam yang bergaji, suruh makmum tu jadi imam dulu. Berat. Jadi imam tu nampaknya senang kan? Nampak senang kan? Kita tengok dia di belakang tu senang. Cubalah ke depan. Kalau tak menggigil kaki. Sawu sufufakum wa tarasu. Saya pernah ada orang yang suka komplain. Bacaan imam macam ni, bacaan imam macam ni, suruh jadi imam. Macam baca Allah bertakbir. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi sampai sebelum walat dolin, getaran kakinya kuat. Berat ni jemaah. Itu sesat. Dan kita insya-Allah apa yang kita sumbangkan di jalan Allah, termasuk juga memberikan fisabilillah kepada para imam. Kalau seandainya dia dalam kesusahan kita bantu, insya-Allah itu juga dinilai sebagai satu fisabilillah yang akan diganti oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Masjidil Haram tu digaji tu. Masjidil Haram kan orang negara kaya. Indonesia ni kaya. Mana sini? Kampar ni kaya. Kampar ni kaya. Kampanye kaya. Orangnya tidak. Oh gitu. Allah. Okey. Cemat pula, 500 pun tak ada gaji. Jadi itu tak ngasih orang tak, gimana pula? Ada lagi pertanyaan? Ada lagi harap terakhir. Masya Allah. Salah satu, dia ada 7 golongan manusia yang mendapat naungan Allah di hari kiamat. Yauma la dhilla illa dhilluh. Ya, ketika itu tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satunya apa tadi? Saling mencintai. Masih ingat kan dia? Saling mencintai kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang definisi cinta kepada bersahabat, definisi cinta bersahabat kerana cinta pada Allah tu apa definisinya? Macam mana konsepnya? Ketika kita bersahabat dengan orang, jangan biarkan orang itu jatuh ke dalam kesesatan. Jangan biarkan kawan kita membuat kesalahan. Kalau kita punya kawan membenarkan semua perbuatan kita, yang betul pun dibenarkan, yang salah pun benar juga, dia diam, itu bukan kawan, itu musuh kita. Tapi kawan yang baik, ketika kita salah, kita tersilap, dia nasihati kita, dia ingatkan kita. Tapi pastikan jangan nasihati depan orang ramai. Ini nasihati depan orang ramai, itu tak boleh. Jaga air muka orang, jaga muruah orang lain. Jadi kalau kita saling watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, saling berwasiat dengan yang hak, ini sunnah. Kita ajarkan mereka kenal dengan Al-Quran, kita ajarkan kenal dengan sunnah. Kalau dia sudah mulai futur, sudah mulai give up, sudah mulai malas belajar agama, kita kenalkan kali, kita bersahabat dengan dia. Insya-Allah ini kategori termasuk orang fi sabilillah, iaitu cinta kerana Allah dan cinta di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau seseorang bersahabat tapi kerana apa? Kerana ada kepentingan, kerana dagang. Ketika sawit kita lagi panen, dia dakik jawab. Tujuannya minta kerja. Nanti pas waktu sawit kita ditebang semua, tak nak dia berkawan dengan kita. Nak sapa kita pun malas dia. Ini bukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kerana Allah apabila saling berwasiat dengan kebenaran. Allah Taala alam. Saya rasa cukuplah jemaah ya. Ada lagi. Jemaah sini memang luar biasa. Sila. Poin tadi Ustaz menyampaikan terima kasih kepada guru ya. Jadi sekarang Ustaz sudah menjadi guru kami lah. Jadi ingin juga kami terima kasih. Tapi kami ingin juga tahu itu kalau bahasa kampungnya
kenal maka tak sayang. Tak C. sayang maka tak cinta kan gitu kan. Boleh kami untuk lebih tahu lagi tentang Ustaz itu pribadi itu. Masya Allah, Masya Allah. Ustaz, apa lagi Ustaz? Ustaz, pertanyaannya kita berterima kasih kepada guru, kepada orang yang pernah mengajar kita. Sekarang Ustaz sudah mengajar kami. Jadi kami sebenarnya ingin berterima kasih dengan Ustaz. Mungkin dia sudah siapkan Pajero untuk saya nanti. Tapi tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Mungkin bisa tak Ustaz memperkenalkan diri sendiri? Saya rasa dalam itu sudah dikenalkan. Perkenalkan juga sikit. Mana tahu Ustaz kampung mungkin. Jemaah, kalau ditanya kampung saya pun juga tidak tahu. Kenapa? Kerana saya hidup ni sibuk merantau dari dulu, dari kecil sampai sekarang. Jadi gimana cakap? Kalau ibu bapa saya itu asli Pariaman. Tahu Pariaman? Sumbar. Tapi saya bukan besar di Pariaman. Jadi kalau ditanya isteri, alhamdulillah masih satu. Anak masih 3. Dan kalau pendidikan saya ambil S1, degree S1 ya, S1 di bidang Al-Quran, di Universiti Madinah, Universiti Islam Madinah, di Fakultas Islam Madinah. Kemudian saya mengambil S2 dan S3 di IIUM, International Islamic University Malaysia, di bidang Quran dan Sunnah juga. Dia gelarnya ilmu tak sama dengan Ustaz Asman tahu. Ustaz Asman jauh tinggi, saya ni memang kecil-kecil. Kebetulan dapat gelar, kebetulan saja. Kalau Ustaz Asman dia ada gelar, dia ada ilmu. Yang saya ada gelar tapi ilmu tak ada pun. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah. Apa lagi? Sebelum saya di Madinah, saya sempat itu yang di Qatar. Saya pernah jadi imam di Qatar. Dan sebelum itu juga saya pernah belajar di Patani, atau Patani, Thailand Selatan. Mana lagi kampung saya? Cobalah. Saya pun bingung tanya orang kampung mana. Sibuk sana, sibuk sini, saya pun tak tahu kampung saya. Begitulah lebih kurang sedikit sebanyaknya. Dah siap kan ke Pajero? Okay. Gurau-gurau cuma. Pondok. Saya dulu pernah memondok di banyak tempat. Salah satunya Al-Furqan Al-Islami di Jalan Duyung Pekanbaru. Salah satunya. Kalau sebutkan banyak, satunya banyak lagi. Dan adik saya pun pernah ada juga di Ansor Sunnah. Tahu Ansor Sunnah belakang ni, di Artiris. Adik saya pun belajar di situ. Sekarang di Madinah juga. Begitu. Al-Furqan itu siapa yang menjadi Ustaz? Al-Furqan siapa mudirnya? Mudirnya dulu Buya Jupri. Dulu pernah sedikit sebentar. Iya, pernah. Saya tak pernah. Macam takut dengan saya Ustaz ni. Sama Abu Jubair ada ya? Tak, Abu Zubair kan. Jadi itulah itu. Ketika saya di sana, mudirnya Ustaz Delisman namanya. Ustaz Delisman, dan beliau juga guru saya yang mengajarkan faraid, hukum tentang warisan. Allah barang kurang, saya lupa baca satu lagi. Assalamualaikum Ustaz. Masjid yang tidak ada imam tetap itu tanggungjawab siapa Ustaz? Apakah pengurus masjid? Lupa saya baca tadi. Masjid tidak ada imam tetap tanggungjawab siapa? Tanggungjawab bersama. Karena masjid punya bersama. Kecuali masjid itu punya sendiri.
Kalau masjid itu punya jemaah, punya orang ramai, mujtama, maka itu tanggungjawab bersama. Bagaimana tanggungjawab bersama? Kalau saling tolak menolak, engkau jadi imam, engkau jadi imam, engkau jadi imam. Bahkan ada yang takut jadi imam sampai ngumpat di bilik air, di toilet. Tunggulah dia udah ikomat baru aku keluar gitu deh. Macam ketahui macam ada yang pernah terjadi sini. Takut saling tolak menolak untuk jadi imam, jangan. Musyawarat. Kau boleh jadi imam? Tak, saya sibuk. Kamu jadi imam? Tak boleh. Jadi kita rembukkan, kita undanglah seorang imam. Kita sejahterakan hidupnya, kita selesakan, kita bagi dia senang hidupnya untuk jadi imam. Mudah-mudahan apa yang kita keluarkan, yang kita infakkan untuk menggaji imam, Allah ganti nanti di surga dengan wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis sama'i wal ardh. Boleh jadi Allah ganti dengan surga yang seluas langit dan bumi. Jangan takut. Makan dikasih Allah. Kalau kaya itu tak ada kaya besar. Tak ada kaya aja dah. Okey. Okeylah. Okeylah. Okey, masya-Allah, tabarakallah. Okeylah, insya-Allah hari dah mulai malam. Mohon maaf jemaah yang terkadang saya silap bercakap, perkataan saya mungkin banyak yang salah, ucapan saya banyak salah. Saya mohon maaf saya minta ampun kepada Allah, kepada jemaah saya mohon maaf, dan juga kepada para penonton yang di sosial media saya mohon maaf. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.